Hitawk ih umtu minister zate in mopa monu parah thlacamsaknak kan rak nei leh ding a si. Cun zunghruk peknak kan rak nei ding. Solo kan sawm sal ding ih Mai Rosie Ang Nun Ting a si ding ih, cumi solo sungah saingṭhutnak siseh, phiangdaing vaknak, candle vaknak siseh, an rak nei ding. Cun cumi ṭheh hnuah marriage certificate peknak a si ding. Cumi ṭheh ah hin kam hnih ihsin thutawi simnak, thuforh duhmi tete um a si le simnak a si ding ih, pa lam in siseh, monu lam in siseh, a caan kan rak on leh ding. Cumi ṭheh tikah ei le in hrang thlacamnak a um ding ih, Pastor Zo Hrin Lian in caan a rak hmang leh ding a si. Cumi ṭheh hnuah kan zate dingin thluasuah ṭhangṭhatnak hla sakin thluasuah peknak in kan caan kan rak net ding. Cumi pawl hi tu kan hman dingmi kan program pawl hi a si. Tu caan ahcun thlacamtu kan rak sawm ding, Evan Amos Ukmang in thlacamnak in rak neisak ding a si. Thlacam tlang uhsi. Ziangkim ih kan hrampi Cungnungbik Pa Pathian, tuihsun ah na fale kutsihnak hnemzel siseh, kimkim siseh, na hmaiah thutiam lak in, kawhhran hmaiah khal thutiam lak in, a thianghlimmi kutsihnak le Khristian innsang dinnak dingih program kan hman dingmi hmuahhmuah na thluasuahmi si in program pawl khal tluang le sunglawi zet ih hman theinak ding hrangah na hnenah kan lo hlan a si. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tu caan ahcun keyboard te in rak tumsak ding ih, a hmailam ah totu ding pawl hmailam ah in rak suaksak ding kan lo sawm. Tu caan ahcun mo le mo aptu hmailam ah tonak laknak ding a si ruangah mipi kan zate kan rak ding tlang pei. Tu caan ahcun mo-apnak caan a si ding ih mo-aptu um maw? Siseh, lungawi. Rak ra cio la. Monu tla tan tum men ih. Sunglawi nasa. Tu caan cu pehzom in mopa in monu hmaikhuh onnak caan si ta ding a si. Za kan rak beng cio pei. Mipi zate kan rak to sal pei. Hmailam ṭuanvo neitu pawl kha kan to sal pei. Caan tawite sungah Pathian thucah tawite simnak kan rak nei ding a si. Semtirnak bung 2nak sungah Pathian in Adam cu thaw zetin a itter ih, a nak ruh a lak ih amah vekin milai a rak tuah. A hnenah a rak hruai ih, cutikah Adam in, "Atu ah maw keimah vek a simi ka ruh sungih ruh ka rak hmu? Curuangah minu tiah kawh a si ding," tiin a rak ti a si. Leilung tlunah hin nunau mipa, ramnu, ramsa, a nu a pa timi hi ṭhen awk thei lomi leilung tlun kan um sungah hin a lepat reromi hi a rak si. Tuni ah, Lalhnemzel siseh, Kimkim siseh, Pathian in kut samhri a si ruangah tuni ah innsang a dinsuakmi innsungsang thar a rak si. Lungawi um nasa, innsang thar din timi hi pastor a ni in siseh, thazaang ka pek nasa. Ziangahtile leilung tlunah mipa khal siseh, nunau khal siseh, kan kum upa vivo tikah nunau khal mipa hi ngaina timi hi a ṭul lo pungsan in tu leilung tlun hi a feh vivo. Mipa khal cuti thotho kum kan tam vivo le cun, hitin khal kan um thei si tiin, innsang din loin a um theitu minung tla tampi an um. Rel ka duhmi cu ziang si ti le cun, innsang din timi hi Baibal sungah kan rak zoh tikah a rengreng in Pathian in innsang pahnih amah rori in thluasuah a pekmi hi kan hmu. A pakhatnak zo kan hmu ti le cun Adam le Evi. Adam le Evi hi Pathian in leilungpi karhzai, leilungpi ah khatin karhzai uh law, pungzai uh law ti kha thluasuah a pek. A pahnihnak, leilungpi tidai in siatsuah a si thluh tikah Noah le innsungsang siar lo leilung tlunah minung timi hi a um lo. Cutikah Pathian in Noah hnenih thluasuah a pekmi cu kha leilungpi luah khat uh law, karhzai uh law ti hi a si. Curuangah hin innsungsang din kan timi hi thil thupi zetmi hi a rak si. Pathian in innsungsang timi hi hmarngai zetmi a si ruangah Satan khal in vei tampi innsungsang hi siatsuah a tum zet ṭheu. Nupa kan sinak ihsin ṭhen awk dingin nasa zetin kan thinlung ah Satan in hna a ṭuan ṭheu. Curuangah tusun ih innsang dintu mopa monu hnenah tla sim ka duhmi cu, tusun ih nan hmuihmel hi tusun hnakin thaisun hi a tar vivo ding. Thaisun hnakin hmaikum hi tar sinsin si ding. Kan taksa cu leivut ih tuahmi a si ruangah, kan tar, kan kum a feh vivo vekin kan taksa khal hi cak lo vivo, ṭawnṭai vivo kan si ding ruangah a bikin kan karlak sungah, nupa kan karlak ah ngaihthiam awknak um lo cun innsungsang timi hi ṭhen awk a ol zet si. Curuangah innsungsang ah tusun ih mopa in monu na duhdawt zet vekin, monu khal in mopa na duhdawt zet vekin, ziangvek tikcu caan thleng khal seh, a duhdawtnak thawn innsungsang rak din uh timi hi sim ka duh. Cutin duhdawtnak thawn innsungsang din a si le cun kan karlak khalah buainak a um khalle ngaihthiamnak timi hi a um. Tuahsualmi um a si khalle ngaihthiamnak timi a um. Ngaihthiamnak timi a um hnuhnu cun innsungsang ah buainak ziangvekin kan hawl khalle, ziang kan ti ding, buainak ziangvekin kan hawl khalle kan tong lo ding. Ziangahtile ngaihthiamnak thawn inn kan khuasak ruangah. Innsungsang ah ṭhenṭhektu cu hmanten kan rel sile kan ralpa Satan hi a si ih, hlanlaipi ihsin thokin Pathian thawn pehzomnak siseh, nupa ṭhen awk dingin siseh, a duh bikmi cu kan ralpa Satan hi a si. Curuangah pastor timi khal cumi buainak ihsin kan luat cuang lo. A um ringring, asinain kan thinlung sungah le kan hluak ah Pathian in hmuhthiamnak, theithiamnak in rak pek tikah ngaihthiamnak timi te hi a rak thleng tikah hin khatin innsungsang hi dinsuak vivo thei hi a si. Curuangah kan mawi lai le kan ṭhat lai, a bikin kutsihnak ni thleng tiangin kan duh awknak a thupi zetin kan ret awkmi hi a liam dingmi tikcu caan, a ra dingmi tikcu caan khalah cumi hi kan nei ringring ding hi a thupi bikmi hi a si. Mipa in kan nupi pawl ih upatmi hi kan duh. Nunau khal mipa ih duhmi a duh. Aw, ka duhdawt a si timi hi in rak duh. Cuvek thotho in mipa hi upat hi kan duh ruangah vei tampi kan nupi pawl nunau in ziangvek a si khalle kan pasal hi upat ding hi kan rak ṭul. Pasal ti pan cu mi thawn kan bang rep lo. Mi hrekkhat cu mipa sinsang deuh khal an um, kanmah level khal tampi a um. Cumi sung ihsin hnai awk ding hi mipa in tla kan duh lo, nunau khal in kan duh lo. Veikhat cu a nupi in a pasal kha, "Ai, na hmelsia hi kan neih aw hnu lawngah ka thei," ti vek hi an ṭong tikah. Cule nang cu cawheng tla na bang lo, cawheng cu mi hmel mawi ti vekin hnai ti vekah cun mipa hi a thin nuam nawn lo. Mipa in ziangtin a suak ve ti le cun, "Kei tla cu cawheng ka si sehla nang vek ka ṭhit lo ding," ti a rak ra ve cu maw? Cuvek hi a suak. Nunau khal, "Nang cu Mumu mi Aung thawn na bang awk lo," hei ti vek hrawngin kan ti le cun thinheng zet. Kei tla ka fanu, ka nupi hi veikhat hman ka hnai dah lo. Asinain ṭumkhat cu ka hnaimi cu nu pakhat fel zet, FCC nu pakhat fel zet thawn ka hnai. Ka hnai ih ka ṭong hman ka ṭheh rih lo. "Tu mia meima ne ma hnai nai le," in ti cu. Kawl ṭong in in ṭhuat ciamco ih, aw, si ngai si ti hi ka ruat. Cu hnu cu ka hnai nawn lo. Curuangah tu hnu cun ka ti ding ka timi cu tu tiang ka ti hrih lo, Mumu mi Aung thawn na bang tin tla ka ti leh ding tin ka ti nain ka ti thei hrih lo tu tiang cu. Curuangah khin kan pasal hi kan pasal si, mi thawn hnaing ding a si lo. Kan nupi hi kan nupi si, mi thawn hnaing ding a si lo. Duhdawt zet tein i pawlkom ding hi a thupi zet. Abraham hi a nupi Sarah in ka bawipa tiin a rak ko. Ka bawipa ti rori in a rak ko cu vun ruat uhla. Abraham hi ka bawipa ti ko ding tlakin Abraham in a nunnak khalah a langtermi a um ruangah a si timi cu a fiang. Ziang ruangah a si ti le cun Abraham ih nunnak kan zoh a si le, number one, Pathian thu hi hmaisa bik, Pathian ih awka, Pathian hnen ihsin thlengmi thu hi number one ah a ret ringring. A nupi hi a thupi lo tinak a si lo, a nupi hnakin number one Pathian hi a ret ringring tikah Pathian ih kutcak le Pathian in Abraham a pasal hnen ih lam a hruaimi pawl hi a hmusuak tikah, thlir dan a thiam tikah a lulu in maw, Sarah in khatin Abraham hi ka bawipa tiah a rak ko cih thei. Cutikah hin ka bawipa tiin a ko nain Abraham ih thinlung hi a mak zetmi pakhat cu puarthaunak a nei lo, hngalnak khal a nei lo. A nupi in cutin a ko nain lungua a hngal lo. Mi hrekkhat mipa pawl cu kan poinak ṭheu pakhat cu kan nupi pawl in in duat. Mi hrekkhat nupi tla cu an pasal pawl an duhdaw zet. Malaysia ummi pawl cun ka thei ban nawn lo. Kan i Kawlram kan um lai ah nu hrekkhat tla cu an pasal pawl ṭawngtu tla an si, an thleng ve ten an ke hi salung sungah an ret ih tihlum te thawn fai zetin a kholhsak ti vek hi an rak tuah tikah a lulu in ziang a cang ti le cun a pasal in a nupi parah thinlung zaza a rak nei ring. Cutin a nupi in a upat tikah hin zohṭhim tlak zetin innsang ah a cang mai. Hmanten kan zoh a si le curuangah Abraham hi a nupi in a ṭongkam lawng hi Baibal ah kan hmu ih innsungsang ah ziang tlukin a tuamhlawm pei maw timi hi cu rel ding um lo dingin ka ruat. Ziangahtile Abraham ih Pathian a biaknak hi felfai tein a biak thei, Pathian a thangṭhatnak hi felfai tein a thangṭhat thei, a innsungsang hnakin Pathian a upatmi pawl hi a nupi in a thlunbawm ringring tikah Abraham hrangah hlawhtlinnak tampi a um ih Pathian khal in cutin thluasuahnak a pek ciamco. A nupi kan zoh lala a si le Abraham ih nupi khal Abraham in ziangtik lai caan khalah a hmuhsuam lo ih a duhdawt ringring. A duhdawt ringring ti kan theinak cu Baibal ah fiang zetin a ngan lo nain a duhdawt a si ti a fiannak cu Abraham parah upatnak a pek theimi ihsin a duhdawtnak hi a lang zet hi kan hmu. Curuangah hin hi Abraham te innsungsang nupa karlak ah kan zoh a si le ziangti zawng khal in ral, Satan in a buaiter lo ih a buai nehter thei lo ih felfai zet le dingfel zetin Pathian thu thawn a nung thei, a pitling thei, a ṭhanglian thei ti hi Abraham te innsang ah hin kan hmu thei. A pahnihnak innsang kan sim duh betmi cu Noah te innsang. Noah te innsungsang khal hi kan zoh a si le Noah tiin kan theih ve tein hna a ṭuan, hnaṭuan dang ṭuan timi hi kan hmu nawn lo. Lawng a sakmi hi kan hmu. Lawng sak rero bo ah in caan a hmangtu pa a si. Asinain a nupi a phunzai lo rengreng. Hitawk ah kan Baibal ah kan hmuh lo mennak Kawlram dan in rel sehla, sun hnaṭuan ti vek a tla, khaya u te thawn phanzi ti vek, ṭhangiat lung ti vek tla maw, a pasal a bawm ringring ding ti hi a fiang. Cutin an nupa hi, Noah te nupa hi, Pathian thu rinsannak ruangah lawng an sak rero lai ah duhdawtnak thawn an tuahsuak tikah an neihmi fapa pahnih a phunzai lo rengreng. Ziangah a nu le a pa a duhdawtnak a hmu tikah a fale pawl mi phunzaimi an si lo. Nu le pa thu ṭha a ngai, ṭha tein a pa ih hnaṭuan a bawm. Nang vun ruat uhla kan Laimi pawl hi kan hmuh thei zat in rel men sehla, ṭawngtu hnaṭuan pawl, fangtel pawl talen a rak thleng tikah, a zarh hrawng lawng si kho maw? Kan ṭuan thlang. Cumi zarh hnih zarh thum hrawngah hman hi kan fale pawl hnaṭuanpi thei lo fa tamzet kan um saw kho, kan Laimi sungah zoh uhla. Noah kum khat men a si lo, a lawng sak hi. Asinain a fale pawl in a telpi thei ringring, a bawm thei ringring timi hi an nupa an rem ruangah a si. Curuangah fa kan timi khal hi hlawhtlin theinak dingin cun nupa ih kan lungrual le rual lo parah le kan duhdawt le duhdawt lo parah hin kan fale pawl in nun khua a sak rero a si ti hi sim ka duh. Pathian in malsawmnak tla an lo pek ding, mopa monu, tu hnuah te le fa tla Pathian in an lo pek ding. Pathian thu thawn nanmah pahnih hi a hrampi nan si ruangah duhdawt zawzet te nan um a si le cun nan te nan fa pawl nan ke nih a thlun theitu an si ding ih duhdawtnak rah timi hi nan innsungah a rah suak ding ih cucun lungawinak a thleng ding. Cumi lungawinak lawngin si lo, remnak umnak ah hin Sam nambat 133nak ih kan hmuh vekin remnak a umnak ah Bawipa keimah in ka umpi a si, ka thluasuah a si, a ti ruangah leilung tlun ih nan hman ṭulmi, taksa lam ih nan hman ṭulmi, thilri pawl khal Pathian in a lo pek vivo ding a si ti hi sim ka duh a si. Curuangah nupa kan timi hi kan nei awk ni, nei awk ti tikah letṭhat ni lawng si lo, hrekkhat hi khatin remcang ih innsang din men tla tampi an rak um. Cule tu vekin Pathian hmai le Khristian hmaiah letṭhatmi khal an um. Sim ka duhmi cu ziangti vek ih innsang dintu tla kan si a si khalle, Pathian hi nambat pakhatnak ah Khristian mi kan si ruangah kan rak ret pei. Pathian thu tla hi thei ding le kan fale pawl hnenah sim thei sal ding tiangin thei dingin tla kan rak zuam pei ih cutin kan rak nung a si le cun innsungsang hnget zetmi a rak si ding ih Pathian in kan innsang hi thluasuah a rak pek ding a si ti sim ka duh a si. Tu caan ahcun solo kan rak sawm ding ih nu Kan Nuam hnen ihsin solo kan rak ngai ding a si. Tuzan caan ih ṭhitumnak sunglawi ni ah ṭhitumnak sunglawi timi hla thawn sunlawinak ka pek ve duh a si. Kan tonmi ni sunglawi bik ṭhitumnak ni a si. Upat le ṭihzah tlak a si. Pathian hmai le mi hmai ih biathu nan kam bangin thihnak lo cun lo ṭhen hram hlah seh. Pathian ih a kommi cu zohman ih ṭhen hlah hai seh. A mawimi pangpar hmuan bangin mikip ih dawnmi innsang, Pathian ṭihtu innsang si hram uh, thlaza kan camsak. Khat le khat bawm aw tawn in a a sur a sa a nuam, ṭahnak le beidon nan ton i. Tuarpi aw bualva bang, rinum ten leng tlang uh, Pathian in malza lo sawm seh. Pathian hi a kommi cu zohman i ṭhen lai seh, a mawimi pangpar hmuan bangin. Mikip i dawnmi innsang, Pathian ṭihtu innsang si hram uh, thlaza kan camsak. Kana khua nupi ṭhitu, mualphonak hupphentu, Jesuh in nan nun a lo hruai seh. Duhdawtnak hri nget sin seh, a thlummi khuaizu bang, zohṭhim tlak innsungsang din uh. Pathian i a kommi cu zohman i ṭhen lai seh, a mawimi pangpar hmuan bangin. Mikip i dawnmi innsang, Pathian ṭihtu innsang si hram uh, thlaza kan camsak. Pathian i a kommi cu zohman i ṭhen lai seh, a mawimi pangpar hmuan bangin. Mikip i dawnmi innsang, Pathian ṭihtu innsang si hram uh, thlaza kan camsak. Mikip i dawnmi innsang, Pathian ṭihtu innsang si hram uh, thlaza kan camsak. Lungawinak tampi ka nei. Lungawinak tampi kan nei a si, hlamawi thawn thangṭhatnak in neisaktu nu kan nuam parah lungawinak tampi kan nei. Tucaan ahcun nan zate ding ding. Okay. Tucaan ahcun thukam laknak le thlacamnak kan rak neinak caan a rak si ding a si. Tucaan ahcun mopa Hnemzel Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu ka lo sut duh a si. Mai Kimkim hi ka dam sung i ka neih dingmi ka nupi a si, tiah Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu na kam maw? Kam. Damlo caan ah siseh, harsa caan ah siseh, ṭha tein ka tuamhlawm ding, ka kilkhawl ding, tiah Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu na kam maw? Kam. Lungawi. Mai Kimkim, Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu ka lo sut duh a si. Salai Hnemzel hi ka dam sung hmuahhmuah ah ṭha te a hrangah ka si ding a si tiah Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu na kam maw? Kam. Damlo caan ah le ṭawnṭai in a um caan khalah ṭha tein kilkhawltu a hrangah nu ṭha bik ka si ding a si tiin Pathian hmai le zumtu mi hmaiah thu na kam maw? Kam. Keimah Hnemzel in. Keimah Hnemzel in. Nangmah Kimkim cu. Nangmah Kimkim cu. Ka dam sung hmuahhmuah ih. Ka dam sung hmuahhmuah ih. Ka nupi si dingah. Ka nupi si dingah. Pathian hmaiah le. Pathian hmaiah le. Zumtu mi hmaiah. Zumtu mi hmaiah. Ṭhit awknak neimi ka si bangtukin. Ṭhit awknak neimi ka si bangtukin. Damlo caan ah siseh. Damlo caan ah siseh. Kilkhawl ṭul ṭawnṭai caan ah siseh. Kilkhawl ṭul ṭawnṭai caan ah siseh. A ṭha bikmi. A ṭha bikmi. Pa. Pa. Sinak thawn. Sinak thawn. Kilkhawltu si dingah. Kilkhawltu si dingah. Pathian hmai le. Pathian hmai le. Zumtu mi hmaiah. Zumtu mi hmaiah. Thu ka kam a si. Thu ka kam a si. Okay. Keimah Kimkim in. Keimah Kimkim in. Nangmah Hnemzel cu. Nangmah Hnemzel cu. Ka dam sung hmuahhmuah. Ka dam sung hmuahhmuah. Ka kilkhawl ding ih. Ka kilkhawl ding ih. Ka pasal ṭha si dingah le. Ka pasal ṭha si dingah le. Na hrangih nupi ṭha si dingah. Na hrangih nupi ṭha si dingah. Zuamnak tla ka nei ding. Zuamnak tla ka nei ding. Ka dam sung hmuahhmuah ah. Ka dam sung hmuahhmuah ah. Nangmah innsungsang dinmi ah. Nangmah innsungsang dinmi ah. Rinum zetin. Rinum zetin. Ka dinpi suak vivo ding a si tiah. Ka dinpi suak vivo ding si tiah. Pathian hmai le. Pathian hmai le. Zumtu mi hmaiah. Zumtu mi hmaiah. Thu ka kam a si. Thu ka kam a si. Hitawk ih minister pawl, pastor pawl hmailam ah in rak suaksak ding, thlacamsak ding lo sawm a si. Pastor San Piang siseh, tawk ih pastor le Evan Amos tla. Okay, kan zaten nan thinlung ten thlacamnak thawn in rak bawm aw kan lo sawm. Hallelujah, cungnung bik kan Pathian, na hming kan lo thangṭhat. Aw, kan Pathian, tuni kutsihnak a neitu Bawipa, mopa monu ih nunnak nangmah in na hmuh na thei. Bawipa, innsang thar din an si bangtukin harsatnak tla an rak tong ding, nom caan khal an rak tong ding. Cuvek caan khalah Bawipa, lungawi aipuang tein caan hmang thiamtu an si theinak dingah nangin thluasuah in run pek hram aw. Cuticun Bawipa, a cangmi, a mawimi innsang si in mi cawntlak le mi thluntlakmi an si theinak dingah Bawipa, nangin mal run sawm hram. Bawipa, minung ih tuah thei lomi te le fa malsawmnak khal siseh, nangmah in thluasuah in run peksak awla. Cuticun Bawipa, pakhat le pakhat ngaithiam awknak thawn duhdawtnak hi an innsang ah nangin karhzaiter in lam na hruai vivo ding na kut sungah kan lo hlan a si. Ziang hmuahhmuah ah remruattu nangmah na si. Leilung tlun lam ih Bawipa, an innsang hrangah Bawipa, ṭulmi, hman dingmi thil le ri khal siseh, nangmah in thluasuah awla, nangmah in mal run sawm aw. Bawipa, nangmah in na pek lawngah hin co theimi le don theimi a si bangtukin, nangmah in Bawipa, na fate innsang thar dinmi ah lam na hruai vivo ding ruangah lungawi thu kan sim. Jesuh min thla kan cam. Amen. An tuah an thamnak ah khal seh, Bawipa, nangmah in thluasuah awla, cuticun Bawipa, Khristian innsang vivo ih, aw Bawipa, a mawimi innsang an si theinak dingah khal seh, na min thluasuah pek in thla kan cam a si. Aw, cu lawng hman si loin Bawipa, tuni innsang an din ihsin Bawipa, nitin te an suksonak ah, aw, ziang zongza ah nangmah lawinak langin le nangmah hi Bawipa, an innsungsang ah lu bik ah Bawipa, nangmah ih ṭihzahnak thawn innsang a feh vivotu an si theinak dingah na hmin thluasuah pekin thla kan cam a si. A nung Pathian Bawipa, cu lawng hman si lo, a innsungsang ah thluasuah phunphun le Bawipa, rilrah fanau kha cawi in Bawipa, na thluasuah siar thiamtu innsang an si theinak dingah khan seh, na hmin thluasuah pekin thla kan cam a si. A nung Pathian Bawipa, hmailam an kekarnak ding ziangzongza zohṭhim tlak innsang, innsang mawi, innsang nuam an si theinak dingah Thlarau Thianghlim Pathian Bawipa, tuni innsang an in thawk ihsin hmailam khalah siseh, nangmah in lamhruai vivo hram aw. Bawipa, nangmah ih thluasuah a dongtu innsang le Bawipa, na hnenah lungawi thusim thei ringringtu innsang nuam an si theinak dingah na hmin thluasuah pekin thla kan cam. Nangmah in lamhruaisak le nangmah in thluasuahnak in peksak ding duh in, in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam si, a nung kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Tu caan ahcun zunghruk peknak in caan kan rak hmang ding a si. Ṭhitumnak ah hin zunghruk te hi kan rak pek awk ṭheu ih, sui ih tuahmi tla a si, a man a nei zetmi tla a si. Zokhal siseh, hi vek sui mawi le hi vek sui ṭha lamzin ah sar sehla, lamzin ah tong sehla a sar lotu zohman kan um lo ding. Ziang ruangah ti ahcun man neimi a si ti kan thei ruangah a si. Cutivek ṭhiamṭhiam in innsang din tikah mopa in siseh, monu a pek ih, monu khal in siseh, mopa pek in a rak si. A umzia cu ka thinlung hi na hnenah a um ringring timi langternak a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in tu caan ahcun mopa in monu peknak a si ding ih, ka thinlung hi na hnenah um ringring seh ti langternak ah hi zunghruk pek a rak si ding. Cutivek ṭhiamṭhiam in monu khal in ka thinlung hi mopa nangmah ih hnenah hin um ringring a si ti langternak ah zunghruk peknak a si ding. Pehzom in program kan hmang ding. Tu caan ahcun solo kan sawm ding ih, Mai Rosie Ang Nun Ting hnen in a si ding. Cumi sungah candle vangnak le saingthunak rak nei cih ding a si. Monu le mopa hlawmnak ah lungawinak ni timi hla ka run hlan ding. Zing ni suah mawite, eng sirsiar he, a sunglawi ṭhitumnak thei hai maw? Cung Pathian duhnak a remruahnak hmangin pahnih cu pumkhat ah a kom zo. Lungawinak ni, ṭhi Khristian innsungsang nuam ding i lungawinak ni, ṭhitumnak thiang, cung Pathian thluasuahnak nan tlunah um seh. Lungawinak ni, ṭhitumnak thiang, cung Pathian thluasuahnak nan tlunah hmun camcin seh. Atu le kumkhua in. Harsat beidong caan hnemtu um sun Bawipa, a thu neihnak innsang si zuam uh. Ninghan riahsiatnak simthiam Bawipa ih hnenah hlimnak, lawmnak kim a kut sungah. Lungawinak ni, ṭhitumnak thiang, cung Pathian thluasuahnak nan tlunah hmun seh. Lungawinak ni, ṭhitumnak thiang, cung Pathian thluasuahnak nan tlunah hmun camcin seh. Atu le kumkhua in. Innsang thar tlunah Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi. Tuah cun marriage certificate peknak a si ding i, mopa le monu hnenah thu ka lo cah duhmi cu, Kimkim hi ka nupi a si ti langternak cu hitawk ah marriage certificate ihsin langternak a rak um. Zohman in el thei lomi a si. Cuvek thotho in Hnemzel hi ka pasal a si ti langternak cu hitawk ih certificate ihsin a rak langmi a si. Zohman in el thei lomi a si. Curuangah himi marriage certificate te hi nan thlennak pohpoh ah nan keng vivo dingah ka lo sawm duh bet a si. Hnemzel le Kimkim hi tuni ah Khristian dan in innsang dinmi a si. FCC Senior Pastor Reverend John, keimah John Van Din Thang in Pa le Fa le Thlarau Thianghlim thumkom hmingin ṭhitumnak ka rak nei sak a si. Pathian ih kommi cu zohman in ṭhen hlah hai seh. Amen. Tu caan ah cun kap hnih hnen ihsin kan ṭulmi tete, kan thei ṭulmi tete simnak a rak nei ding ih, cumi ṭheh tikah ti le rawl hrangah Pastor Zo Hrin Lian in thlacamnak a rak nei cih ding a si. Cumi ṭheh tikah thluasuah ṭhangṭhatnak hla hi kan zate dingin kan rak sak ding ih, thluasuah pek ṭheh hnuah kan to sal ding ih, keyboard in hmai in rak hruai ding ih kan ṭheh ta lo ding. Hitawk ih hmailam ih monu mopa pawl khitawk dunglam bik tiang an rak suak ding ih, an suak ṭheh hnuah an rak lut sal ding ih, an lut sal tawk an thleng hnuah hin mipi le sungkhat pawl in cibainak hla kan rak nei leh ding a si ti sim cia ka duh a si. Tu caan ah cun kap hnih hnen ihsin ṭul dan vekin caan hmannak caan si ding a si. Vekin caan sunglawi in hmangtertu a nung kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Kei hi monu lam in lungawi thu simnak caan ka ngah ih caan in pek lawng hman si loin tuni ah kan naunu, kan farnu Kimkim in ṭhitsaktu mopa khal siseh, lungawinak tampi kan nei. A famkim lonak tampi a um lai ding, innsang in din tikah in rak ngaithiam sak in, in sawmdawl sak dingin khal seh, a hleice in mopa hnenah khal seh, ka run sim bet. Tui cu lawng hman si lo, hi ṭhitumnak in neisaktu Senior Pastor Sia Van Din parah khal seh, lungawinak tampi kan nei a si ti kha ka run sim bet. Tui cu lawng hman si lo, tuni ah hi ṭhitumnak ah caan rak pek in hi hmun ah in a lungawipitu nan zate parah khal seh, a hleice in lungawinak tampi kan nei a si ti kha a hleice in ka sim duh ih, hiti vek caan ah, lungawinak caan ah siseh, in rak telpi, hi Kimkim tla cu kan thei, nan thei lo mi tla a si men ding. Ziang ruangah si tile Singapore lam um ringring a si ruangah hin, hinah fellowship ah hin ṭhitumnak tuah tikah in rak ṭawppi, in rak lungawipi, caan in rak peknak parah lungawi tampi kan nei a si ti khal kha ce in ka run sim bet duh ih, hi dinhmun le u dinhmun ah nangmah sim ko aw tiah a u a zin, a nau a zin a um ko nain keimah kha caan in pekmi a si ih, curuangah lungawinak tampi ka nei. Kan farnu, kan naunu, a famkim lonak khal tampi um ding, hmailam ah ṭhitumnak an nei zo nain innsang an dinnak ah khal seh, fellowship mipi in hin ziangzongza in sawmdawl sak in, in rak bawm in, thu in simsak uh ti khal kha a hleice in, hinah saya pawl siseh, member zate pawl hnenah khal siseh, ka run sim bet duh a si. Tuni tivek ṭhitumnak ah caan in peknak parah lungawinak tampi ka nei ti kha kei monu lam ihsin lungawi thusimnak ka nei duh a si, tampi ka lungawi. Awle, hmaisabik ah tivekin caan ṭha in hmangtertu Pa Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Kan lungawi ngaingai. Kei hi mopa lam ihsin ka run bet ding ih lungawi thusim kha ka ra din theinak san hi kei hi atu ka innsangnu ih pa le tuihsun ih kan minta kan mopa ih pa ih pa kha unau an si ih cumi ruang ih ra ding thei ka si. Le hmaisabik ah hin FCC kawhhran upa zate le saya zate tlunah hin hmaisabik ah lungawi thu kan sim duh. Ziangahtile nanmah thuthu a si ko kan ti le a sual lo ding. A kutsih kan ti thei lo ding nan ti le an sih lo ding si mai, tuihsun ni hi caan kan hmang thei lo ding a si ih cumi ah sangka kau zetin siang zetin rak onsak ih cumi parah hmaisabik ah lungawi thu kan sim. Cusin pahnihnak ah tuihsun ih kut in sihsaktu Senior Pastor Sia Van par khalah lungawi thu kan sim ih mitu sim zo bangtukin amai thuthu thotho a si. Kei ka lo sihsak thei lo ti khal sehla kan hmang lo ding si ko. In sihsak thei ih, rem ten in sihsak ih mitu ka ngai rero ih a thusim tla hi a thazaang ka ngah tuk, keimah hrimhrim khalin Abraham thu le Noah thu kha ka di a riam ngaingai, thu tawite a si ko nain nasa takin keimah ka thinlung sungah tla hna a ṭuan ih ti. Monu le mopa thinlung khalah khai thute kha an thinlung sungah a cam ringring ding hi nasa takin duhsaknak khal ka hlan cih ih ka di a riam nasa, kan lungawi zet a si. Cusin camera lam ṭuanvo a neitu le a tawlreltu hmuahhmuah kan ti kei cu ti, a zaten zaanghlei cawi deuh in mizan lam in si maw, bang zet ih ṭuanvo a rak latu tampi nan um, cumi par khalah nan bangnak zianghman sam theimi kan nei lo ding nain a nung Pathian mithmai zoh le ṭihzahnak thawi le duhdawtnak thawi nan rak tuamnak parah Pa Pathian in a letza in thluasuahnak lo pe hram seh ti kha ka thlazacamnak khal a si. Cusin tuihsun ih a ra suaktu mipi hnen khalah lungawi thu kan sim thotho duh. Tuihsun hi Malaysia um, ramdang um kan si bangtukin hnaṭuan pelh khopkhop in a ra suaktu nan si ih, nan nihlawh tla tam zet nan sung ih nan sunnak par khalah hin tuah theimi cu kan nei lo nain Pathian in lo hmin sinsak aw sehla, hmailam caan khalah ṭuan ṭha ṭha ṭuan thei in thluasuahnak tam sin lo pe hram seh ti hi saduhthahnak kan lo hlan. Cusin netabik ah monu le mopa ih ti le rawl an timtuahmi kha mipi kan zate ei ding kan si ih, himi ṭheh in mah le inn ciar ah tlung ta hngal mai lo tein, an timtuahmi te kha kan kil tlang kei. Cutin cumi ṭheh hnu lamah nuam naite kawm aw leh ta in cutin caan kan hmang ding ti kha ka run lo sawm duh ih, sim ding tampi a um ciamco ding nain, tampi ka ṭong le tam tuk ka sual pang ding ih ti. Cuzat te si aw sehla, nan zate tlunah Pa Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe saram seh. Lungawi. Lungawinak kan nei pei. Tuini ruangah kan lungawi, Bawipa kan Pathian, innsang thar nangmah hmaiah siseh, zumtu hmaiah siseh, a dintu Hnemzel le Kimkim in kan zate hrangah tiin siang zet ih an timtuahmi ti le rawl kan ei tikah Bawipa kan taksa, kan thazaang cahnak si in le hi innsang thar a dintu pawl hrang khalah thluasuah malsawm si in a cemheutu le a ṭuantu zate hrang khalah lungawinak a sinak ding hrangah na kut sungah lo ap in le ei le in ding in pek hi nitinte in cawmtu Pathian hnenah kan lungawi thu lo simin Jesuh hmin in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Mipi zate kan ding pei, thluasuah thangṭhatnak hla sak ih thluasuah peknak in kan sang kan let ding. Thluasuah petu Pathian thangṭhat, vanrang hnuai mi in an thangṭhat. Vancungmi khal in an thangṭhat. Pa le Fa Thiang Thlarau thangṭhat. Amen. A cem thei lomi Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih in lainatnak le Thlarau Thianghlim pawlkomnak le zirhnak cu tusun ṭhitumnak a neimi Hnemzel hnenah siseh, Kimkim hnenah siseh, cu lawng si loin mo lawm ih a ratu nan zate par khalah siseh, tu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. Mipi zate kan to sal pei. Tusun ṭhitumnak i thusan zet ka hmumi cu mopa monu tlunah pangpar pakhat hmanh um lo. Ai, kan program kan ṭheh e, lungawi. Hitin mipi in kan cibai ding maw, photo laknak tete kan nei ding. Cibai buk ding kan si ko. Zukpi duhtu pawl in a dotdot tein monu lam, mopa lam ti tein kan zuk awk tlang vivo ding.